Mi langt dat nu. Rechnung kummt per Post. Ik gah na Huus hen nu. Koolt worrn is dat hier binnen. Dat is hier luut un koolt. Ik kaam mi vör, as harrn se mi op Göteborg op'n Fernseher hen. Also, ik glööv, ik gah ok na baven hen. Mi is dat ok to koolt hier. Pancakes sünd fardig. Segg mal, is dat hier küller worrn? So. Also, wenn Se wüllt, bring ik Se even noch mit mien Wagen to'n Stadion, ne? Na'n Stadion? Woher wüllt Se weten? Ik bün doch nich blööd. Se wüssen de hele Tiet, wer dat is? Minsch, wat denn noch? Se hebbt doch al allens. Un so'n Porsche, de warrt ok gebraucht. De Porsche, de rast ut. Später gifft he mi den Schlüssel un finnt alles ganz wunnerbar. De kiekt so snaasch ut de Wäsch. Wat hebbt Se em denn geven? Ja, ich hab mit einem Extramiddel seine Laune verbessert, aber sonst. Bi den mutt gor nix verbetert weern. Keine Angst. Das Mittel ist rein pflanzlich, zum größten Teil. Glaube ich. Meent Se? Un denn hett he tosätzlich to de Sprütt noch mit sik maken laten? Was heißt mit sich machen lassen? Ich habe ihn nach der Spritze mit einer Oberlippenbremse fixiert, in eine Zwangshaltung versetzt. Hat er gar keine Chance. Dorto bruuk ik keen Extramiddel. Al gor kene Böverlippenbrems un ok kene Zwangshaltung. Sagen Sie das nicht. Im Kleintierzoo im Märchenwald haben wir bei einer albanischen Rangazziege richtig gute Erfahrungen gemacht. Die werden praktisch nie ausgewechselt. Bin ich gar nicht wiederzuerkennen.